Episode kelima, sokongan keluarga yang tidak putus. Limei, Yinghua, dan ibu bapa tidak putus memberi sokongan kepada Wei Cheng. Tiada seorang pun mengeluarkan kata hinaan. Mereka faham bahwa nilai keluarga lebih penting daripada ketamakan wang ringgit. Tiada istilah iri hati sesama mereka dan tiada istilah Kyubo menjatuhkan darah daging sendiri di dalam keluarga itu. Suatu malam, ketika makan bersama, ibu mereka yang baik itu berkata, "Anak-anak, kamu jangan rasa malu dengan cabaran kehidupan. Hidup ini ada naik turun. Yang penting kita semua tidak pernah tinggalkan satu sama lain sejak kamu kecil lagi." Kehidupan sederhana Limei. Si anak kedua, tahun itu, suami Limei, Farid, mendapat kenaikan pangkat di hospital swasta. Gajinya meningkat dengan ketara. Namun mereka tetap memilih untuk hidup sederhana. Mereka menumpukan kepada simpanan dan pelaburan, dan bukan berbelanja besar. Limei dan Farid berpeluang melanjutkan pelajaran ke universitas terbuka, membuktikan bahwa pendidikan tidak mengenal usia. Mereka berharap anak-anak mereka dapat melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi, karena mereka faham bahwa pendidikan adalah kunci masa depan. Limei berkata, "Kita jangan ulang kesilapan Abang Cheng. Duit boleh habis sia-sia, tapi ilmu dan aset kekal akan melindungi kita." Rancangan Limei dan suaminya Farid, rancangan membeli rumah. Sejak dari awal perkawinan, Limei dan Farid sudah berbincang tentang membeli rumah sendiri apabila anak-anak mereka tamat sekolah menengah. Mereka sepakat memilih kawasan pinggir Bandar Selangor yang masih ada proyek rumah kos sederhana, dekat dengan sekolah dan hospital. Mereka tidak mahu bergantung sepenuhnya pada pinjaman bank. Sebaliknya, mereka menyimpan sebahagian gaji setiap bulan ke dalam akaun kas dana rumah. Selepas mendapatkan maklumat daripada pakar penasihat keuangan dan perbincangan kemampuan keluarga, Farid dan Limei membuat perancangan mereka. Jika harga rumah melebihi simpanan, mereka bercadang menggunakan skim kerajaan seperti rumah Selangorku RSKU atau membeli rumah lelong yang masih dalam keadaan baik. Farid berkata, "Kalau kita sabar, kita boleh bayar sebahagian besar secara tunai. Kalau terpaksa ambil pinjaman, biarlah jumlah kecil supaya faedah tidak membebankan dan tempoh masa tidak panjang. Fokus pada pendidikan." Selain perancangan membeli rumah, mereka menumpukan kepada pendidikan. Limei sendiri mendaftar di universitas terbuka untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang psikologi karena Limei mahu menjadi seorang kaunselor bebas selepas habis belajar nanti. Manakala Farid mengambil kursus tambahan untuk naik pangkat ke peringkat lebih tinggi. "Kita tunjukkan contoh kepada anak-anak," kata Limei, "bahwa pendidikan tidak mengenal usia. Kalau kita boleh belajar semula, mereka pasti boleh melanjutkan pelajaran lebih tinggi." Farid menambah, "Pelaburan sebenar bukan pada kereta besar baru atau rumah mewah, tapi pada ilmu. Itu yang akan kekal." Hidup sederhana. Walaupun gaji Farid meningkat dari tahun ke tahun sejak awal perkawinan, mereka tetap hidup sederhana. Mereka masih menyewa rumah yang sama semasa mula-mula berkahwin dahulu. Mereka membeli barang dapur di pasar malam dan kedai runcit biasa. Hanya jika ada budget lebih barulah mereka akan membawa anak-anak ke shopping mall besar untuk makan dan jalan-jalan. Mereka juga masih menggunakan kereta lama, hanya memastikan ia diselenggara dengan baik. Mereka hanya akan membawa anak-anak ke tempat percutian mengikut budget tanpa bermewah-mewahan. Limei berkata kepada anak-anak, "Kita mungkin tak ada barang mahal, tapi kita ada masa depan yang cerah kalau kita rajin belajar dan berjimat." Suatu malam, selepas selesai mengira simpanan bulanan, Farid berkata, "Mei, saya rasa tenang. Walaupun gaji naik, kita tidak terjebak dengan kemewahan. Kita pilih jalan sederhana." Limei menggenggam tangannya. "Itulah status sebenar, Abang. Bukan pada berapa besar rumah atau kereta mewah, tapi pada kebijaksanaan kita mengurus rezeki. Status manusia diukur dengan hati dan tindakan, bukan dengan menunjuk-nunjuk harta benda." Tanglung merah di beranda apartemen mereka berayun perlahan.
seolah-olah mengingatkan bahwa cahaya harapan bukan datang daripada kemewahan, tetapi daripada kesederhanaan, ilmu, dan keluarga yang bersatu. Durian runtuh Yinghua, si adik bongsu. Suatu petang, Yinghua dan suaminya Jin Hong baru pulang dari pasar raya community. Telepon bimbit berbunyi, message resmi masuk, tahniah. Anda pemenang utama cabutan bertuah pasar raya. Hadiah uang tunai Rp200.000 akan diberikan. Yinghua terdiam, menatap suaminya. Abang, kita menang. Jin Hong membaca message itu berulang kali. Ya, ini nomor resmi. Ingat minggu lepas kita isi borang cabutan bertuah masa beli beras dan minyak masak? Tak sangka rezeki datang begini. Anak-anak berlari ke arah mereka. Papa, Mama, kita sudah kayakah sekarang? Yinghua tersenyum, tetapi suaranya tegas. Kaya bukan bermakna kita boleh berbelanja sesuka hati. Kita kena bijak guna duit ini kepada sesuatu yang bermanfaat. Kalau tidak ianya akan habis sia-sia sahaja. Keputusan bijak. Malam itu, mereka berbincang panjang. Jin Hong berkata, kalau kita ikut nafsu kebendaan, duit ini boleh habis dalam sekelip mata. Tapi kita dah belajar daripada kesilapan Abang Wecheng. Jumlah uang bukan untuk menunjuk status kekayaan. Jumlah uang ini boleh dapat seutas jam tangan mewah atau sebuah rumah. Mari kita pilih yang lebih bermanfaat. Yinghua mengangguk, betul tuh. Saya pilih rumah karena saya tidak perlu menunjuk status yang hanya akan jadi beban di kemudian hari. Saya cadangkan kita beli rumah kos rendah kerajaan, RSKU. Harga sekitar Rp180.000. Rumah tiris 1 tingkat, cukup untuk kita dan anak-anak. Kita bayar tunai, supaya bebas dari stres hutang ban. Selebihnya kita simpan dan laburkan untuk pendidikan anak-anak dan hari tua kita. Anak sulung bertanya, Mama, kenapa kita tak beli kereta berjenama dan besar macam kawan sekolah saya? Yinghua tersenyum lembut. Kereta berjenama dan besar tak menjamin masa depan dan kita mungkin akan dibebani hutang bulanan. Awak dah tengokkan Pak Cik Cheng, awak terlampau stres menanggung hutang demi status mewah sehingga jatuh sakit. Lebih baik uang itu digunakan untuk melabur untuk pendidikan kamu di peringkat lebih tinggi. Kalau kamu belajar tinggi, kamu boleh bina hidup sendiri. Itu lebih berharga dan hidup tenang. Realiti B40 yang berubah. Rezeki yang membawa rendah hati. Pejabat perumahan negeri Selangor sibuk pagi itu. Yinghua dan Jin Hong duduk berhadapan dengan seorang pegawai yang sedang meneliti dokumen mereka. Encik dan Puan, kata pegawai itu, pendapatan isi rumah Anda dalam kategori B40. Jadi, Anda layak membeli rumah kos rendah kerajaan, rumah Selangorku. Harga rumah tiris 1 tingkat sekitar Rp180.000. Kalau Anda mau bayar tunai, proses lebih cepat dan tiada faedah ban. Jin Hong menoleh kepada istrinya, matanya bersinar. Yinghua, inilah peluang kita. Kita bebas dari hutang. Rumah ini jadi milik kita sepenuhnya. Yinghua mengangguk, senyum penuh syukur. Ya, Abang, kita gunakan duit ini untuk rumah. Selebihnya kita simpan untuk pendidikan anak-anak dan hari tua. Saya tak mau kita ulang kesilapan Abang Wecheng. Mengejar status kekayaan tanpa ilmu. Rumah baru, hidup lama. Beberapa minggu kemudian, mereka menerima kunci rumah tiris 1 tingkat di pinggir bandar Selangor. Rumah itu sederhana, dengan halaman kecil dan ruang tamu ringkas. Anak-anak berlari masuk, ketawa riang. Mama, ini rumah kita sendiri, tanya anak bongsu dengan mata bersinar. Ya, sayang, jawab Yinghua sambil membetulkan bantal kecil di atas sofa. Rumah ini bukan besar, tapi ia milik kita. Sesuatu yang Mama tidak pernah impikan dari dulu karena tiada kemampuan. Bersyukur diberikan rezeki dalam bentuk begini. Dan yang lebih penting, ia bebas dari hutang. Petang itu mereka sekeluarga menghias rumah kediaman mereka yang sudah dicat menggunakan warna pilihan keluarga itu dan disusun atur agar ruang dalaman kelihatan lebih selesa. Wang tidak mengubah diri Yinghua yang sebenar. Tetap rendah hati, walaupun sudah memiliki rumah sendiri dan uang simpanan semakin bertambah.
Yingwa masih tidak berubah. Dia masih ke pasar malam membeli sayur dan ikan tempatan, masih makan di kedai kopi bersama jiran, dan masih menaiki kereta lamanya, membantu jiran. Suatu malam, jiran mereka, seorang ibu tunggal bernama Liana, datang meminta nasihat. Yingwa, saya susah nak bayar yuran tadi ke anak. Saya malu nak minta. Yingwa menggenggam tangannya. Jangan malu, kita semua jiran. Saya akan bantu sedikit, dan saya juga boleh carikan tadika yang lebih rendah yurannya untuk anak kamu. Rezeki ini bukan untuk kita simpan sendiri. Liana menangis terharu. Kamu menang duit besar, tapi kamu tetap rendah hati. Kamu tak berubah langsung. Dialog penutup. Malam itu, ketika makan bersama di rumah baru, Jian Hong berkata perlahan, saya rasa tenang. Yingwa, walaupun kita ada duit banyak sekarang, kita tak terjebak dengan kemewahan. Kita pilih jalan sederhana. Yingwa menggenggam tangannya. Itulah status sebenar, Abang. Bukan pada berapa besar rumah atau kereta, tapi pada kebijaksanaan kita menggunakan rezeki. Status manusia diukur dengan hati dan tindakan, bukan harta. Tanglung merah di hadapan pintu rumah berayun perlahan, seolah-olah mengingatkan mereka bahwa cahaya harapan tidak datang daripada kemewahan, tetapi daripada keluarga yang bersatu, hidup sederhana tanpa menunjuk kemewahan, dan sentiasa membantu orang lain. Tamat.